Me bexçê xwendinê li Hesekê, li bajarê Hesekê vekir sala 2021. Piştî ku me Yekîtiya Roşenbîra bexçê xwendinê ji xwe tecrîba berî wê hebû li Hesekê me li Qamişlo vekir. Me dî ku me got bê tecrîbak serkeftî bû. Yanî gelek xelk çûn lê rûniştin, lê xwedî derketin. Gelek zarok û ciwan kêfa wan jêr hat, dest bi xwendinê kirin, raştin pirtûka, çûn lê xwendin yanî ji ber wilo me got yanî me xwest ku îja gavek dijî em li bajara hemî vî meşrûî li dar xînin. Hesekê bû. Ji xwe ew yanî tiştek heye, armancek me heye ku em li bajarê Cezîrê, herêma Cezîrê hema bexçê xwendinê vekin. Li du Qamişlo me li Hesekê vekir. 2021 bû. Me wego bû navendek ji Yekîtiya Roşenbîr re jî mekteba me li vê de ye. Tecrîba gelekî pir xweş e û tişkî xerîb wego di Di mentiqeyê de yanî tişkî berî ana wilo çênebûyî bexçak ji bo xwendinê gelek lê xwedî derdikevin wek hûn zanin yanî kî tê li vir rodinê zanin ku vir cê xwendinê yî. Ha pirtûk hene, zarok hene, ciwan hene ê dibistana yanî tiştik ji wan re lazim be merceek pirtûkek dixwazin biraceînin tên vir yanî wek dibê. Merceê wan maye bexçê xwendinê. Ji xwe me got bê armanca me jê jî çi bû wek Yekîtiya Roşenbîra çanda xwendinê li cem me me got bi şekil am ne ne li mentiqa me tenê li dinyayê tevahî jî û li mentiqa me ji ber zirûfê ku em têr derbas dibin jî çanda xwendinê nemayî. Yanî em dixwazin wê çandê vegerînin. Yanî însan Dayî du meselen wesail tewasul îctîmaî timî mobaylat û tiştê cahiz in. Em dixwazin vegerin çanda xwendinê, çanda izxa meselen vê de gelek nedewat, muhaderat çêbibe. Wilo wek ku divê merkez navendik ji xwendinê, ji ilm, ji yanî bo Ji ciwanan jî pir baş e. Em dixwazin ev çand belav bibe li nav milet tevayî. Navê min Ciwana Etê ye ji bajarê Hesekê min. Bi rastî ez û komek hevalê xwe em heftiyê carekê tên vê dekê, tên parka xwendinê em dixwînin. Pareznamê serokatiyê em dixwînin. Destpêkê ana me pareznama serokatiyê a sisiya em dixwînin. Ev hey du heftî, sê heftiyê em tên. Bi rastî me dît ku xwendina pareznameyê serokatî gelekî girîng e ji bo me, ji bo jiyana me, ji bo li pêşketina me. Yanî ez dibînim ku her jinek ciwan ji alî ji aliyê xwe ji xwe û hevalê xwe dest pê bike û pirtûkan bixwînin wê li pêşketina gelekî mezin bi di di nava civakê de, di nava malbatê de, di nava jiyanê de çêdibe. Xwendina pirtûkan ji bo jinekê li Rojava gelekî girîng e û tiştekî esasî û serekeyî di jiyana me de. Ji bo vê yekê yanî em tên pirtûka dixwînin û em gelekî kêfxweş in bi vî bi vî tiştê hanê. Bi rastî xwendin yanî ji bo her kesî tiştekî gelekî baş e. Mirov tê de dîroka xwe nas dike, çanda xwe nas dike, li pêşketinek mezin pêr çêdibe, kare her şaştiye şaştiyên ku di civaka me de ana îro ro gelekî berçav in kare di riya xwendinê re, di riya van pirtûka re çareser bike. Di parêznameyê serokatî bi xwe de gelekî pêwîst e ku her ciwanek ke jin be, ke xort be, ke kî be kare dikare di riya van pirtûkana re, di riya vê zanista hanê re xwe xwe li pêş bixe. Parka xwendinê a ku li bajarê Hesekê ye bi rastî ciyekî gelekî munasib e. Ciyekî gelekî xweş e ku ke heval bên lê bixwînin û di vê dekê de xwe li pêş xin. Yanî hejmarek zêde ji pirtûkan li vê dekê heye, pirtûkên dîrokî ne, pirtûkên civakî ne, pirtûkên serokatî ne, ê şehîdan in. Yanî di hemû cûreyên pirtûkan hene li vê dekê. Kî bikaribe li vê dekê di riya van pirtûkan re xwe li pêş xe, her tim demayê vekirî ye. Di temen jêr tune yî yanî karin biçûk be, ciwan be, mezin be, jin be, xort be kî bikare bê li vê dekê û xwe li pêş xe yanî ciyekî gelekî xweş e û ciyekî gelekî baş e. Ez bi hêvî im ku parkên xwendinê wek veya li her derê vebin û zêdetir bibin û xwendin. Li nava civaka me de zêdetir bibe û zêdetir li pêş keve, herî zêde di nav ciwana de. Ji ber ku şoreş bi ciwana tê tê avakirin û bi ciwanan li pêş dikeve û wê bi ciwanan bi ser keve. بأن تحرير النظام يتطلع إلى حياة اجتماعية أفضل وأجمل ويتضمن نسبة منخفضة من الخطر، لكن العيب الأساسي الذي يعتريه هو خطر عرضه إياه كدوامة دائرية منغلقة وكأنه يستحيل اختراقها. Zanyaran berhev kirine. Me tê de serê gelek meseleyan dît. Aliyê kêrhatî yê vê berhemê ew e. Yekemîn, Immanuel Wallerstein dikare analîza derketina.